يلا اطلع على طول 300 صورة ان شاء الله. اصلا بدك تشفي منكم عشان ارتب موجودين عندنا. موجودين عندنا. بدنا حسب النموذج تبعنا يعني احنا. السلام عليكم. كيف حالكم؟ السلام عليكم. كيف حالك يا عمو؟ سلامات. الف حمد لله على السلامة. صرفيش انت يا علاء؟ ها؟ أول بس جيب بس بصف أول؟ جيب صف أول بس؟ في أي مدرسة؟ يلا كيف؟ هاي طيارات يلا عشان تركبها وتطير. هذه ايش يا علاء؟ متى تصابت انت يا علاء؟ القصص وقعت علي خزانة منها. الخزانة؟ من القصف. يا علاء عشان تقدر تروح وتيجي عليه. منيح؟ وإن شاء الله ربنا بيشفيك قريبا. قول آمين. قول آمين. أيوة. طيب يلا. هذا الكرسي وهذه الهدية اللعبة هذه من مؤسسة انتربال. شكرا انتربال. يلا حط لعبتك معك. حط اللعبة معك. حطها هنا. ايوه حطها هنا يلا. علاء طالع على صف اول. صف اول ابتدائي يعني عمره 7 سنوات. 6 سنوات. لا والله سلامتك يا علاء. ويسلم. شو هذا؟ هذا الباكيت تبع اللعبة. يلا حط اللعبة معك. يلا قول شكرا انتربال. شكرا انتربال. طلع في الكاميرا عند عمه. شوفوا له وربنا يسهل ان شاء الله. ربنا يسهل ان شاء الله. ربنا يشفيه. بسم الله الرحمن الرحيم. Another victims, another affected persons in Gaza as a result of the current hard situation. Today, now we are in Alaa house in Jabalia city in the north area of the Gaza Strip. Alaa is a Palestinian child. He is 6 years old only. Next year he will be in the first primary level. So he graduated recently from the kindergarten. Alaa was in his home when a rocket targeted his neighborhood. Alaa has some injuries and some problems in his leg, so he cannot walk now. Interpol provided Alaa with a small wheelchair which is suitable for his size to enable him to move in his home and give him also a gift as he is still a child also. Alaa, Alaa, what's your speech to Interpol? ايش بتقول لانتربال اللي جابوا لك هدول الاغراض؟ ايش بتقول لهم؟ شكرا. علي صوتك. شكرا. شكرا. وايش كمان بتقول؟ بقول بارك الله فيهم. بارك الله فيك. المتبرعين اللي جابوا لك هذه الاشياء ايش حتقول لهم؟ بارك الله فيهم. ايوه. بارك الله فيهم. ايوه. وايش كمان؟ شكرا. وشكرا وجزاكم الله خير. ايوه. جزاكم
عليكم. الله الله. خير. يلا ان شاء الله بتطيب قريبا يا علاء، وبتروح بتلعب كرة كمان. قول ان شاء الله. يلا نشوفك على خير. يلا قول. جبتوا لي كروسة وجبتوا لي لعبة. اه جبتوا لي هادي. شكرا تربال. علي صوتك. شكرا تربال. قول بارك الله فيكم. بارك الله فيكم. شاطر. جدع علاء ما شاء الله عليك. كنا في البيت في الغرفة الثانية، والولد راح يطول غيار من الخزانة حسبت انه يعني يروح يتحمم، ورايح حد طاير الغيار وبده يطلع، سمعنا دبة قوية كتير هزت الحارة، هز والدار. قمت اجري جراي على اشوف الاولاد، لقيت ابني هايل الخزانة عليه، وابني بفاحص تحت الخزانة، رجله تحت معلقة، لا انا قادر ارفع الخزانة ولا قادر ارفع الولد. ضليتني ازعق، لا انا قادره ارن ولا قادره اطلب اسعاف ولا قادره شيء، يعني هيك الهام من الله. رفعت الخزانه انا وابوه وسحبنا الولد، يعني بهذه بقدره الهيه لما قدرنا نسحب الولد. فرحنا محمد الله هيك على مستشفى كمال عدوان وشفنا الولد، عملوا له عمليه، قالوا بده بلاتين في رجله لانه العظم الفخده من فوق مفصوله عن اللي تحت، مكسوره كسر، فقالوا لازم بده بلاتين لرجله، ما بنفع الا البلاتين دائم على طول تضلها في رجله. وهي الحمد لله، الحمد لله على كل شيء. والله احنا بنشكرهم كثير كثير، يعني لمؤسسة انتربال، يعني حاجة مش قادرين ايش نحكي لهم اكثر من الحمد لله. الحمد لله يعني اللي قدروا يوفروا لنا الحاجات هذه اللي احنا مش قادرين نجيب له اياها. شكرا شكرا كثير لهم، لأن الولد ما بيقدر يمشي، يعني مضطرين للحاجة هذه إنه يمشي على كروسة زي هذه. كان الولد هذا كتير شاطر بلعب الكورة، كتير كتير كنت أخده على المنتزهات عند جامع المحطة، منتزه الضرة، كان كل هوايته لعب الكورة، يروح على مدرسة أخوه فترة الفرصة بس عشان يروح يلعب كورة، بحب لعب الكورة. يعني من حد ما روح مش عارف الولد زي المتحصر، نفسه يلعب، نفسه يجري، نفسه إن شاء الله يا رب يقوم بالسلام وبصير يلعب، ربنا يشفيه يا رب. احنا يا عمي شوف، بدنا نستفيد منكم بدناش نفيدكم، باختصار يعني احنا بدنا نستفيد منكم بدناش نفيدكم. مبين. صور حبيبي انا حامل اختار واحد. ايه حرب خاصة بالوقت الراهن. أنا ما عندي، مش قادر تستوعبني. نعم. من زمان أنا بحكي لك، أنا بدي يكون فند، خلص من الآخر بدي يكون عبد الله جاي فند من تركيا. ما هو عاد ما فيش حاجه دايركتلي بتصير حاليا بطلنا نشتغل احنا
حاجه زي هيك يعني تحسب عبد الله افرض. ربنا يسهل، ربنا يسهل ان شاء الله خير. السلام عليكم، الله يعطيكم العافيه يا جماعه. لا حول ولا قوه الا بالله، الله يشفي. السلام عليكم، يعطيكم العافية. ألف سلام عليه إن شاء الله. كيف حال الشباب؟ إن شاء الله كويسين. الجماعة الآن قالوا لنا إنه هو محتاج فرشة وهية، فإحنا بصراحة يعني حبينا نخدمكم. الأستاذ المهندس محمود أبو نبيل. حياك الله. الله يعطيكم العافية يا جماعة. سلامتكم إن شاء الله. الله يبارك فيك. الله يبارك فيك. وهذه فرشة طبية. حياكم الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله يشفيه يا رب. الله يشفيه. وين الإصابة كانت هي؟ في أي مكان؟ في الرأس؟ حسبي الله ونعم الوكيل. أنتم سكان وين يا جماعة؟ وين؟ سكان بصرات. إيش اسمه؟ إيش اسمه؟ الله يشفيه. أيوه أيوه، هذا اللي كان امبارح في عين مركزة؟ لا حول ولا قوة. وهذه فرشة طبية عشان تمنع التقرحات. لا شكر على واجب. ان شاء الله ربنا بيشفيه قريبا شفاء عاجل. تنتفخ هذه بتنتفخ. وهي هذه هذا مش هذا الماتور اللي بنفخها ولا ايش؟ صحيح تنتفخ عن طريق هذا. تستخدمها في المستشفى يعني؟ عشان عاد الدكتور بيساعدكم في تركيبها وكذا يعني. تمام. ألف سلامة عليه، ربنا يشفيه إن شاء الله. لا أنا بدي أعرف إيش حاجتكم عشان بدي أطلب يعني لسه، لأنه أنا بقدرش الآن أقول كذا يعني يطلب مع المقر في بريطانيا. طب صلح. إحنا عشان فينا موازنة معتمدة وفي أشياء بنوزعها. من 3 ل 5 ايش بتقدر تجيب انت؟ لكن مستري انت هو اللي قاعد من كل السنين يا اخوان سلامته. هو سكان وين أنتم؟ دير البلح. سلامته يا سيدي. إيش الإصابة تبعته وين؟ في راسه. لا حول ولا قوة إلا بالله. كان في بيته ولا خارج بيته؟ لا في البيت كان عنده. الله يشفيه. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. شوية يا أبو محمد، ربنا يشفيه إن شاء الله. هذا بالله عام. هذا شوية غراب. هذه فرشة هوائية هذه طبية للسرير عشان يبطل فيه تقرحات وكذا. انتوا احكوا مع الأطباء وهم قلنا له قال بنجي قال لا جاي شايف هذه الفرشة وهذا الجهاز اللي عن طريقه بتنفخ. شايف كيف؟ انت الدكتور بقول لك ايش المطلوب، كيف ممكن نستخدمها. ان شاء الله ربنا بيشفيه. الله كريم. ايش الطبيب قال لكم عن حالته؟ كويسة ان شاء الله كويسة. ما يمكن نجيب دواء عشان قصة الضغط عنده عالي. لا حول ولا قوة الا بالله. الله يشفيه. الله يشفيه ان شاء الله. زي ما هو ولا الحركة. متى اصابته كانت؟ اول امبارح. من وقتها هو هيك؟ صحي. صحي خلال الفترة. بس بيحكيش ولا بيعرف حاجة. يعني شظية خاشة البيت ولا هو وقع؟ دبت على راسه دب. كيف قلب هيك كل التقل كبس على راسه. لغم ووقع. ربنا يشفيه ان شاء الله. سلامته يا عم ان شاء الله. شوفوا شر. يلا سيدي نراكم على خير. يعطيكم العافية. ربنا يشفي لكم اياه ان شاء الله. الحمد لله رب العالمين. انت سكان شجاعية يا حج؟
انتم امبارح تصابتوا. يلا سيدي الحمد لله، ربنا يشفيكم ان شاء الله. ادعوا في رمضان انه ربنا سبحانه وتعالى يشفيكم، ربنا يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال يا رب يا رب. اللهم امين اللهم امين. واللي بتعاون معهم الله المستعان. كل الناس اللي بتعاون معهم انا بقول لك الله المستعان. اليهود لو لحالهم ما بيعمل بالسجن بس في ناس ضوينهم بالضوء الاخر. الله المستعان يا رب. ربنا يشفيك يا حج ان شاء الله، ربنا يشفيك بركة الشهر الفضيل. One week on the war imposed on the Gaza Strip. The news talks about more than 1,000 wounded persons and more than 150 victims here in the Gaza Strip. The hospitals need are very various, and in fact there is a lot of medicines and medical equipment and medical disposables have zero stock, so there is a severe shortage in such aid in الشفاء hospital and in all different hospitals in the Gaza Strip. Interpol's efforts in the field is continuous to alleviate the suffering of the wounded persons. We are providing medicines, medical solutions, medical equipment and assistive tools for people with injuries and with disabilities as a result of this hard situation. We will continue our efforts, we will continue our work to help the injured persons, but we need the support of our generous donors to help us to continue our effort during this urgent relief to Gaza affected persons. Many thanks for our donors in the United Kingdom and all over the world for their generous donations. جزاكم الله خير. بارك الله فيكم during this holy month, Ramadan month. May Allah subhanahu wa ta'ala accept this from you. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Interpol Vaccines Relief and Development Fund is still in action. We are now in الشفاء Hospital in Gaza City during the current hard situation. We have with us Dr. Mads Gilbert, Head of Department of Emergency Medical Services at University Hospital of North Norway. Doctor, you are welcome. شكرا Nice to جزيلا. see you. Can you please tell us about the current situation according to your experience as expert in crisis medical services? The situation was very difficult before the bombing started because as a consequence of 7 years of siege, very hard Israeli siege, Yes. the medical system has been drained. They are lacking everything. I wrote a report for the UN just before this attack started. I stayed there for 3 weeks, and I could document that, for example, Shifa is lacking energy, it's lacking water enough, it's lacking disposables, it's lacking drugs, it's lacking surgical instruments, it's lacking things like sutures to do the stitches in surgery, it's lacking IV fluids, it's lacking chemicals for the laboratories. So even before these bombings started, this hospital had decided to cancel all surgery which was not life-saving. Scheduled surgeries. All scheduled surgeries were decided to stop from the 17th of July and from the 17th of June, and from the 3rd of July they also decided to cancel all emergency surgery which was not life-saving. That gives you an impression of the condition of this hospital before this last attack from Israel. So the condition for the healthcare system was difficult, and it didn't become much better when the flow of patients starts pouring in. That said, I am extremely impressed by the way the staff, the administration, the ambulance paramedics, the cleaners, the nurses,
the lab technicians, the doctors, how they carry this burden and how they manage this situation. It's nothing but historical. To manage to uphold a big hospital in a very very pronounced crisis situation. Yes. It is, to me, very impressive. Okay, Doctor, during such hard situation, what's your advice to international NGOs, charities, other donors regarding their important interventions towards the actual needs nowadays? The most important thing now, it is not to send syringes or blankets or tents or doctors. The most important intervention is to stop the bombing. And any organization in Europe or in the Arab world who can influence their government as to put pressure on US and Israel to stop the bombing would be much more important than to send a lot of medical equipment. You see my point? I mean, stopping the bombing is the paramount most important thing to get done now. Yes. This cannot go on. Then, of course, there are many good solidarity organizations and humanitarian organizations that can collect money and send stuff. The problem is that in a strange way it may conceal, it may hide the true cause of the situation. The dramatic situation that we see in Shifa is not first and foremost a question of lack of equipment and lack of instruments. It is the Israeli bombing. Yes. And the Israeli bombing is the problem number one. The problem number two is the Israeli siege of Gaza. The problem number three is the lack of international protection for the health institutions, for the ambulances and the hospitals. And the problem number four is, of course, the lack of security for the Palestinian people. Okay, Doctor, during Interpol's work in the field as a relief intervention to alleviate the suffering of the affected persons and disabled persons in Shifa Hospital and other hospitals, we noticed that there is a lot of amputees and severe cases who will make a lot of people, disabled people, forever or for a long period of time. What's your comment? No, there is. It's as you say. There are many people who are disabled for their lives by the amputations that are caused by the Israeli bombs, and these people would need artificial limbs and legs and arms and training. In Gaza, there is a very good institution called the Artificial Limb and Polio Shop, or the ALPC, which is a brilliant institution making artificial prostheses. And it's the Wafa Hospital, of course. And I think the important thing for organizations who want to help, it is to support the Palestinian people to build their institutions. Not to do it on the outside, but to build Palestinian institutions that can do good rehabilitation and that can support their own people. Thank you.